Nyob zoo mas. Hais peb lo lus seb tus no yog tus txawj do laj qab tshaj plaws no. Hnub no peb yuav quas sau peb qhov recipe, tab sis mas peb ua txog nrab lawm peb mam los sau. Rau qhov tias yog ua muab thaij thaum pib ces lawv paub tias koj siv dab tsi ua lawm es thiaj qab no ne. Yog qab lawm no ces xib hwb tus a cas na. Xib hwb tus a cas no. Es tuaj do cov qab qab no peb noj ntag. Hmoob ces muaj, Hmoob ces hais tias nyiam noj hom zoo li peb noj no no ces ncaum tus xib no. Tiv tas kuv es tshooj no na, ces yuav pom thaum nyuam qhuav pib kiag tuaj ntag os. Ho tam sim no mas tsis pom thiab tias nws siv dab tsi no. Mas tus no mas nws yog ib tug xib hwb tus a cas na, do tau laj qab tshaj plaws na. Kuv mam li thaij thaum nws do tiav kiag rau nej pom ntag os. Puag ta thaum nyuam qhuav pib ces kuv tsis nco qab thaij rau nej saib na. Thaij kuv los xwb na. Kuv tseem tab tom thaij movie ne. Ces peb ua qab mus no na. Ces diam los thaij kuv qhov no kuv muab tso lawv thiaj li los caum qab saib kom pom txiv laj tab tom do peb cov laj qab qab no thiab. Tus cov lawv nij kuv haus thiab. Ces tus tom no yog tus tab tom kib cov nqaij na. Tus peb mam ua ntau yam tshaj plaws na. Thaij zoo thaum txiv laj do do li no ces do no no tag ces do cov ntawd ces thaij kuv yuav tso hauv YouTube es lawv thiaj li pom hais tias peb tus xib hwb tus a cas ua laj qab cas. Laj xuj Hmoob na, tsis yog xuj Nplog, tsis yog xuj Thaib, tsis yog xuj Ix Xam, Hmoob xuj. Hmoob Tsab xuj na, tsis yog Hmoob, Hmoob Tsab xuj na. Kuv tab tom yuav muab rau ib tug tib neeg tom no sim seb, seb puas qab. Peb tseem tsab na, tus no yog tus thwj thib ib rau lawm, tseem tsab. Nej yuav nrov thiab nej yuav tau tawm ua record no, hnub nej laus li kuv ces nej thiaj nyob hauv YouTube ces yog li no na. Ces tam sim no ces peb cov xuj ces tau na, ces thaum tau ces nws mam muab coj los mix nrog cov uas laj nqaij nyoos. Lub tais los xim liab, nqaij los xim liab, tus neeg los xim liab tas li thiab. Tiag tiag mas peb muab diav lawm, tab sis mas zoo nkaus li cov nqaij no nws nplaum ces peb yuav tau siv tes na. Liab plooj xwb, tab mas na. Nej twb nyiam caum ub YouTube thiaj pom na. Leej twg xav noj ces ua tau tiv tauj rau peb tus a cas tus xib hwb pem no thiab. Tiv tauj neb mas neb mam li mus coj mus qhia. Nyob rau Wisconsin na, teb chaws Amelikas. Tus tom no nyob tos saj, tos saj zaub saj mov. Tub, koj mus tsom lawv tod ib me pliag kuv do qhov no tiav, kuv rau txuj lom tiav koj mam rov qab los. Peb ntsib no ib pliag ces nws do qhov no ces kom cov nqaij no sib ntxaws. Thaum cov nqaij no sib ntxaws tag lawm ces ib mam rau cov txuj lom ces na. Cov txuj lom cov niam tsev nram no tseem tab tom npaj nram no thiab. Cov kua txob no cov kuv txhoov tau cov no thiab, cov no tseem muab do rau hauv kom qab tshaj no thiab. Tseem muaj cov zaub xwb tom no thiab. Lub yias tom no tseem kib cov nqaij qab qab no na. Hnub no mas peb mam ua cov pas lug no xwb na. Cov no yog koj nqa pem lab koj ua rau lawv cov hoo nias tuaj ces yuav do txuj lom na. No ces nphoo txuj lom qab no rau ntag na. Cov no tseem cug hnab ntim na. Ua cas tus niam tais ne twb maj maj cug hnab ntim los twb tsis tau do txuj lom do kua txob rau lawm. No mas nws do laj qab heev na, mas yog li ntawd mas yuav tau muab hnab ntim mus noj na, leej twg tsis tau noj mas xiam dais na. Yog, leej twg nyob ze los nyob deb xij nyiam ua noj ua nqaij nyuj ua laj lawm ces twb qhia rau tus no xwb tus a cas ua na, tus no yog ib tug ua kawm cov mus kawm tawb daim npa pab kaj teb los na. Qhia rau nej na, qhia rau nej na, peb tus phab ej no mas nws do laj mas tsam no cov laj twb qab tsis npaum nws ob txhais tes, nws ob txhais tes, muab nws ob txhais tes noj mas tsam qab dua tsam no. Tsis tau tuav kua txob li. Tuav ne. Tsis tau, ntawm siab nqa tuaj ib qho me mais no tsis tau. Ces lawv li daus ntxig nqaij na, no ces tsis tau. Lawv mus tuav ib qho ntxiv. Nyob txog tag kis no koj twb tuav tau ntau ne los? Lawm no, lawm seb twb nqa tuaj kuv saib no hais ib qho mas xwb, kuv xav tias ntshe tag kis no hais ntawd ntshe twb tuav tau ntau. Es nws kev ua peb kev soj lawm. Tau txuj lom rau rau mas qab tiag tiag lauj. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus leej twg nyob ze no ces tuaj nrog peb noj na. Tab sis nyob deb ces tej zaum nej yuav pom daim video no xwb no ces leej twg ho nyiam nws xim nws thiab no los ho tib tag kuv tshooj YouTube no ces nej yuav pom thaum lub sij hawm do kiag ces kuv yuav pib thaij kiag nej saib na. Ho tam sim no ces twb ho do txog nrab lawm ces kuv thaij nej tsis tshua pom zoo na. Puas tau tiav? Tseem tshuav cov no thiab, tseem tshuav cov no thiab. Tseem tshuav cov no thiab. Wb tsis muaj nyab ntsim los tau no. Ua, kuv nyiam cov no. Wb twb tso ib co koj. Noj yaim noj yaim na. Tus doj tus doj no cov cub dab los tseem cub dab lawm. Tsis muaj, tus no mas maj tshaj plaws. Cov tiav sis lub hnab yam mas co tas zog. Qhov ncauj mas twb nqos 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 caj dab. Xav tawm, xav tawm. Tsev qhov rau txiv laug tso, tsev qhov rau txiv laug yuav tso rau cov kua quav, cov quav iab, tso cov quav iab, ho rab muag mam txhoov cov hauv. Hais cuag thiab, hais cuag thiab, hais ua yam txiv laug nkawd na. Hais tias tau wb tim tas tso koj mam hais nkawd los mas. Tau cov tom no txawm yuav nqa hnab ntim tas tso ces nim no mam hais cov neeg laus los saj tom. Ua yog, no koj saib os, maj tshaj plaws cuag hnab lawm. Ua yog tus tom no, kuv thaum ub nws twb hais rau peb tias nws tsis noj hom no no lawm, nws tsuas noj cov hauv xwb, cov hauv nws tsis cug hnab lawm. Ua cas thaj no na cug ob hmoov tes li. Tus no na, no koj saib nws tias kom txhob hais lus. Na cug ob hmoov tes. Ua thaum kuv thiaj tias kom do cov no ntau zog na, tus ntawd tias cov no peb tsis noj na, peb yuav noj cov siav na. Tab sis thaum cov siav no tsis ntim ob hnab. Ua, kuv yog thaij YouTube ne. Me zog, me zog. Ib los, ib los. Ua, ua, haib dhau os ne. Ua qab os. Ua, qab tiag tiag. Qab kawg, qab kawg. Qab, nyob txhais, txawm luag koj saj tau li koj niam ces koj ntim ob hnab. Koj hnab no tsis pub nqa hnab los ntim. Rov qab yuav nqa hnab tsis tau lawm. Niam tais paub tias yuav nqa hnab ces ntsam ib ntsis ces peb tsis kam ces niam tais yeej nrhiav tais. Txav lawm tod, txav lawm tod, txhob khoom lub. Tau, yawm txiv xaj thaum nyob ntawm lub tais no, yawm txiv xaj thaum nyob lub tais no. Txiv no, nyob tias kuv thaij, kuv thaij no, thaij ntsia no, noj ntsia tim no thiab. Ua puas qab? Yawm txiv no puas qab? Qab kawg los? Ua, qab heev lawm. Qab kawg nkaus li lawm. Ua cas lawv tau tes lawv twb ntim ntim cas kuv tsis tau tes kuv tsis tau los ntim ne. A cas, a cas es cas thaij cov a cas li no xwb, tsis tau tes los nqa hnab yas los ntim ne. Ua, thaij daim maj khwb. Puas tshuav dab tsi ntxiv os? Twb yog cov txuj lom rau na. Txuj lom tsi na, txuj lom twb tiav ne los? Rau kiag rau huab tais ko ntag. Ua cas tus no, ua cas tus no sib ntsuab na. Ua cas thiab no tus no ntim, txaj muag zog los cas ntim lub hnab me zog ne. Kom txaj no nrov, tab sis twb tawm hauv no na. Lub hnab me zog xwb. Qhov ntxiv. Wow. Qab tiag tiag na. Ua cas tus no sib, twb tsis noj no ces nqa lub tais los thiab ne. Me me ib pliag txhob nqa lub tais rov qab cug lawm ua. Ua cas ne. Ua qab tshaj plaws tus no noj tas ces qab dhau ces nqa kiag lub tais los na. Twb tsis yog Facebook, YouTube kiag ntag na. TikTok li, TikTok kiag li ntag. Nej los laus nej tau saib. Nej los laus ces nej tau saib tias peb pab no ua noj mas ntuj lom zem kawg nkaus li na. Wow, cov qab npaum no. Pab los tuav. Nej twb ntim ob hnab peb hnab, nej pab los tuav. Ua cas nqa ntau npaum no lawm. Nqa ntau npaum no lawm thiaj los tuav lub tais no na. Koj tseem ntim. Es tus no mas nws tias nws noj nyoos noj siav, ho koj mas koj tias koj tsis noj, koj tsis noj nyoos noj siav, koj tsis ntim nyoos. Koj paub tias ntim nyoos ntim siav twb tsis mus ib chim thiaj noj. Tus tus no sab thaij no sab sab noj kiag. Puas qab? Puas qab na? Qab kawg los? Tej los loj mas tsis nyab. Tias qab kawg thiab no. Peb tsis tau ntim na. Laj siav peb tag ntau los. Ua tsis seem ho. Nej twb ntim tas li seem. Es niam, nej twb ntim tas lawm cas seem. Ua ntxim qab tshaj plaws li na, cov no no los tseem ua npaum li no. Es tib no kuv yuav thaij mus rau hauv peb cov zaub hauv no mas qab qab kawg. Tseem tshuav cov tom no thiab lawm, kuv tsis nco qab thaij cov no thiab. Wow, cov no, hom no mas ho yog hom qab qab tshaj plaws li. Hom no yog tus cov quav. Cov no yog cov tsw tsw quav, cov no yog cov tsis tsw quav, tab sis mas nyob puag qab hauv tas. Kuv tsom me ntsis saib xwb na. Tus no nqaij kib os. Es neb pab do na, tsam peb cov nqaij kub nyias. Mus rau hauv no, cov hauv no los khwv kawg nkaus li thiab lauj. Cov hauv no mas khwv kawg nkaus thiab na, cov hauv no na. Khwv los khwv, ho noj los noj, qab no. Noj los noj, haus los haus. Es tshuav cov ntawm no thiab na. Cov ntawm no, cov ntawm no txias zog, tab sis tab tom thiab, koj rhaub sov sov ces nws tsis tshua qab thiab. Tiam sis mas peb cov nplooj es tuag tag li os. Peb cov nplooj es txiv lawv zoov ua twg tas os. Cov nej nyab nkaus neb pais tab laj los puas yog? Ntxawm siab neb na tsis yog los? Khuj ua yog. Tus no yuav kiag no. Txiv no, ua muab hau khwb, khwb rau es ntawd seb nplooj npe zaum nyob rau qhov twg. Ho cov no no yog, cov no no yog nqaij. Cov no yog nqaij na. Qab tshaj plaws. Thaij no saib leej txhua tus es los saib peb daim video no na. Peb mam li thaij dua lwm daim video rau peb saib dua na.